Hnub no kuv yuav tso pob tshuaj tso qab noog lug tab sis yuav lug tso qab no hab, kuv txhob txwm yuav lug cog xwb na. Ces cov no kuv yuav muab cog na, kuv yuav muab coj lug cog kom nws caj es kuv tau ntau ntau noj ntxiv. Tsob ntawm no tes muab cog los caj hab tab sis mas caj nyuab nyuab tes kuv tsis cog, kuv yuav muab tso qab noj xwb. Tsob ntawm no ces muab tso qab noj xwb. Es kuv tsuas yog muab thaij me ntsis li no rau peb paub hais tias kuv yuav lug tso qab noj tab sis mas txug caij cog tshuaj lawm ces kuv yuav muab cog na. Es tej no, tej txhav laj, tej ntiv no ces kuv yuav muab cog na. Cov ntawm no ces kuv muab cog tauj si es kuv muab thaij rau peb saib. No yog tsob pawj av hab pawj hab tauj qab. Ces tsob tauj qab kuv mam muab tsob tauj qab tso dlej cog los ib yam hab. Ho cov pawj av no no ces kuv tub muaj lawm ces kuv tsis cog lawm. Kuv muab thaij rau peb saib li no xwb na. Es txug caij cog tshuaj lawm ces yuav tag nrho ib pob no yog 10 dollar ces tub tau txhua txhua yam ntawd na, tab sis mas yog koj mus yuav yub tom tab laj no ces ib nyuag tug li no xwb ces twb yog 3 dollar ces koj mus yuav 10 dollar ces koj coj lug cog ces koj muaj ib co noj ces koj muab cov hauv paug cog na. Tsob ntawm no los yuav ces twb yog 3 dollar tej los yog 5 dollar tej lawm hab na, ces coj lug muab cog xwb es kuv muab thaij li no rau peb saib xwb.